Malɛ, malɛ. Cia bak kɛ mal. Kä cia buut kɛ mal. Kä cia thia̱a̱ŋ kɛ mal gua̱thnikun diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn lɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn riet ti la kɔn cum rɛy ŋäthkä bi kɔn kɛ liŋ. Ɛn bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛn diaal. Min banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ ni mɛ. Kɛn ŋi̱i̱cni kɔn ti la kɔn ka ŋi̱i̱cni wän. Kɛ kɛn banɛ jek tɔ. Banɛ kɛ liŋ yɔɔk kɛ kɔr pal kɛ. Ɛn lɛr kɔn Kuoth cakdan lɛr kɔn tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ko cɛ kɔrum kɛn cäŋ mɛ. Tin banɛ liŋ bɛ kɛ kam kɔn kɛ yiëë kä bikɛ cop lɔɔcdan. Bi Kuäär Kuoth kɛɛl kɛ yɛn diaal. Ɛn laŋnɛ. Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn guath lony kɛ pi̱i̱ni. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth in ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ kuac lɔaac kɛ pälikä. Lɛn i̱ lɔc tɛth kɛ gua̱a̱th i̱ ci kam kɔmɛ. Kɛ ɣöö bakɛ thuk tin gɔw bakɛ kɛ liŋ. Kä bok ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Kɛ kuɔt tɔr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Mɛ takɔ thi̱n ɛ. Ɛn i̱ bikɔ bo̱th Kuäär kɛ lua̱ŋ bum kädu kɛ tin bakɛ lat kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal tin tekɛ duaali kɛnɛ juath nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Duël wal ɛmɛni cieŋ. Kä naath diaal tin cuc kɛ kui̱ riɛkni kɛ kui̱ cot kä dut rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Bum kɛ Kuäär. Kɛ ɣöö kɛ riɛk diaal ti ci gua̱a̱thdiɛn thia̱k kɛ ɣöö bikɛ thuuk. Bikɛ naŋ cieŋ mi gɔaa mi ci nɛy nyin jiɛth kɛ lɔaac bi nyɔk kɛ mi tiim nɛy kɛ kiɛ nɛɛnɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ cuŋni kɛɛl kɛ kɔ rɛy tëëkädu mi ci kɛ col thi̱n ɛ. Kɛ kɔc lɔaac mi ro̱ŋ Kuoth cak. Ɛn i̱ bo̱th nɛy kɛ luaŋ mi bëë kä ji̱. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Min bi kɔn ruac, min ŋi̱i̱c kɔn kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ, ɛ ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn. Jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛn ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn mɛ bi kɔn tok kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ruac kɔn kɛ kui̱ balkä. Cäŋ bälkä gan Israel mi jiɛc kɛ kä Egypt. Jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Bi kɔn guä bɔk kä ŋi̱i̱c in kɛɛliɛn. Kä jɛn bok mɛ ala cäŋ in jol kä juɔk. Riɛk kɛl mi dɔ̱ŋ. Kiɛ riɛk kɛl in bä kɔɔr. Riɛk ni tin kɔŋ. Kä kɛn tin bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn kɛ ŋi̱i̱c mɛ. Ɛn bal mɛ, mɛ ca larɛ. Ɛn ɣöö cäŋ bälkä. Cäŋ bälkä ni mɛ, mi ci Kuoth ɛ rialikä kɛ jiɛn gan Israel kä Egypt. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ dee cop lɔc nɛɛni ti ŋuan kɛ jɛ. Amäni kɔn bä cɛ dee cop lɔcdan. Ku min ca kam kɔn bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan wanɛ mɛ ca kam kɔn kɛ wi̱c Israel ciök kɛ 12 bɛth 26 kɛnɛ 27. Kä min cɛ lat, cɛ lat inɛ. Ŋu kɔn wä kä wi̱c Israel. Cɛ lat imɛ kä ciök kä 27, kä ciök kä 12 bɛth 26 kɛnɛ 7. Cɛ lar inɛ. Kä mi wä gaatkun yɛ wä thiec i̱ luɔt ni ŋu kɛ mɛ lat ɛmɛ. bia kɛ yio̱k i̱, Nɛmɛ ɛ luur mi na̱kɛ kɛ cäŋ bälä Kuɔth Nhial kɛ ɣöö ci duel I-thɛ-rɛl bäl kä I-jëp mëë näkɛ ji̱ I-jëp kä cuɛ kɔ päl. Cu naath rɔ guɔ̱ŋ kɛ pal. Mɛ ca la̱r kɔn wanɛ mɛ. Jɛn cuɔ̱c ëë ci Kuoth nɛn kä gaat Egypt. Thok ëë thia̱k thia̱k ëë ci Kuoth ɛ la̱r Moses. Kɛ ɣöö bɛ wä kä Pharaoh, kɛ ɣöö bɛ gaat Israel jakä jiɛc kä Egypt. Mi ken Pharaoh tekɛ buɔ̱m lɔaac. Thilɛ ti dee tuɔɔk kä riɛk ti ca lat ti wanɛ mɛ i̱ ci tuɔɔk. Te ku Kuoth duɔ̱ɔ̱p lɔ rialikä mɛ. Kɛ cäŋ i̱ jiɛc kɛ gaat Israel kɛ ɣöö ti riɛk mi bec bec mi ci tuɔɔk mi ci naath näk. Ɛ ci riɛk tin kɔ̱kiɛn ti thi̱n. Riɛk ëë ci tuɔɔk min ca la̱t kɔn wanɛ mɛ ca lar i̱ ŋäc lot kä cäŋ bäl kä gaat. Ti kui̱c mëë ci tuɔɔk kä jiɛɛn gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä Israel. Jɛn kulɛ tekɛ mɛ ca la̱t kɔnɛ. Jɛn cap bi kɛn kɛ gaat Israel mëë ci Kuoth rialikä wä bikɛ kɛn rɛy rikni ti tuɔɔk kä Egypt. Kɛ ɣöö kɛn kɛ naŋ raar ce̱tkɛ Lot. Kɛ ɣöö Lot luak wec Lot däk a cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Sodom. Gaat Israel ka̱n kɛ kɔn woc rɛy wec bi riɛk ti tɔ̱ kulɛ tuɔɔk. Amäni kɔn bä kɛ gua̱a̱th in bi ben ca kɔn bä woc rɛy ɣɔaa mɛ ba wä kulɛ lɔ moc kɛ riɛk kɛ liaw da̱ŋ bärɔw tin bi tuɔɔk. Ba kɔn gaŋ thi̱n ɛ Kuoth ce̱tkɛ mëë cɛ gaat Israel gaŋ kɛ cam mi thia̱k thia̱k mi cɛ lar jɛ ram mi näk thia̱k dɛɛl kä bi riɛmdɛ bat thok duëël dhuaarɛ. A jɛn cap kɛn kä mi ci Kuoth a la̱t ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä Egypt kɛ kui̱ gan Israel. Ka̱n gan Israel kä Egypt rɛy rikni te näk kɛ ji̱ Egypt. A jɛn duɔ̱ɔ̱p bi ci Kuoth a la̱tɛ kɛ kui̱ riɛm mi ba pa̱a̱t thok thiɛk kiɛ kä thok duëël ku bi jääk in bä rɛy wec. Bɛ nɛy diaal in ti thok duëëlikiɛn kɛ riɛm bɛ kɛ jakä kɛn. Kɛ riɛm ruath dɛɛl i̱ ca näk. A jɛn bikɛ kɛn kɛ jɛ mɔ thilɛ dɔ̱diɛn mi bi kɛn kɛ kɛ gɔlkä. Ram mi wä kac raar. Lot ni bɛ wä li̱w kɛ wi̱cdɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ go̱r bɛ tekɛ ram kɛl mi bi kac raar. Ɛn duëël ɛmɔ, ɛn duëël ɛ ca thokdɛ bath riɛm mɔ. Bikɛ ri̱ŋ thäk dɛɛl mɔ cam kɛ ɛn wäär ɛmɔ. Kä thilɛ ram bä raar. Mɛni mi ci kɛn ɛ thuk. Kɛ kui̱ Christian ni ɛn ca pec ca kɛn gaat Israel. Ba kɔn kɛn kɛ jɛ bɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ka̱n tëëkä kä radɔ̱diɛn. Ɛn ni Kritho Yecu kɛ riɛmdɛ. Ɛ jɛn banɛ kɛn kɛ jɛ mɔ. Banɛ kɛn kɔn i̱ diaal tin bi te rɛy dol kä kɛ ŋa̱th. Kä ram mi bi jiɛɛn kä duɔl cɛ bi kɛn. Ce̱tkɛ ram mi jiɛc duëël ɛn gua̱a̱th ëë kɛn gaat Israel thi̱n mi cɛ bä raar. Lun cɛ bi dhil kɛn bi dhil li̱w ce̱tkɛ gaat Egypt ti ci li̱w. Lot ɛn ɣöö banɛ te rɛy dol kä Kuɔth. Kɛ ɣöö thilɛ ka̱n teekä kä raa dɔ̱diɛn. Bi Kuoth kɔn kɛn kɛ jɛn cap mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ni̱n canɛ liŋ wanɛ mɛ. Ca ji̱ Israel ca kɛ luɔ̱ny raar ɛ Kuoth rɛy riɛk kä mëë te kɛn thi̱n. Mɛni kɔn bä bi Kuoth kɔn luɔ̱ny raar ɛ ŋuamɛ mɛ rɛy riɛk ni diaal te jɛ kɔn kɛ ti. Kä gua̱n jiäkni kɛ cap ben cɛ rialikä ni mëë mɛɛtɛ mandɔɔŋdan kɛnɛ gua̱ndɔɔŋdan kɛ jɛ. Kɛn mɛni diaal tɔ ŋot thi̱n tɔ ti näk kɛ naath. Tëë buɔ̱kni da̱ŋ rɛw ti banɛ wä kuɛn. Bok nhiam ɛ ji̱ Korinth cio̱kä 1 bäth 13 mi ruac kɛ kui̱dɛ a luɔ̱ny a lɔr. Kɛnɛ la̱t mi dee Kuoth moc kɛ tɛ̈th lɔaac. Banɛ kɛ jek kɛn buk in cä la̱r yɛ Korinth in nhiam, ji̱ Korinth in nhiam cio̱k 1 bäth 13 kɛnɛ ji̱ Pilipai cio̱k 2 bäth 13. Kɛn ti̱ti̱ bikɛ kɔn wä luäk. Kɛ ɣöö bi mɛ ci kɔn latdɛ bɛ cop lɔɔcdan ɛn wanɛ mɛ. Kä wër kuäni ɛn ɣöö ji̱ Israel cio̱kä 12 mi wi̱i̱ wä kuɛn bɛ ji̱ luäk kɛ ti diaal ti ci tuɔɔk kä Egypt kiɛ liaw diaal ti ci tuɔɔk. Bi kɔn wä kä Sunday. Ya, min bi kɔn liŋ kä jɛn kä cäŋ in jol kä juɔk. Kä cäŋ jol kä juɔk. Ruac kɔn kɛ kui̱ liawni. Liaw kɛl in bi ben kiɛ riɛk kɛl in bi ben. Ɛ jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Liaw diaal ti ŋuan cikɛ tuɔɔk kä Egypt. Liaw diaal in ci tuɔɔk kä Egypt. Ca kɔn la luɔ̱ɔ̱nikiɛn kɛn diaal dup diaal tin tuɔɔk kɛ kɛ. Wanɛ mɛ tëëkɛ mi ci Kuoth a la̱r kɔn kɛn kɔn wä kä thiecni tin dee kɔr thiec kɛ kɛ. Dee kɔn kuën kä Amos cio̱kä 3 bäth 7. Ɛ tekɛ background. Ala ɛ kɛ mɛ. Min ca lar kä Muth 3:7. Manɛ liŋ. Cɛ lar inɛ, a puc thilɛ mi dee Kuäär ni Kuoth Nhial ɛ la̱t. Ani mi cɛ ca̱pdɛ kɔŋ nyuɔth kuanykɛ ni göök. Ya Kuoth cɛ liaw jakä tuɔɔk kä Egypt. Dee nɛy ti ŋuan a car bä Kuoth mi duŋdɛ nhök. Cɛ liaw ti tɔ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tɔ ci ti diaal jakä li̱w tɔ kä Egypt. Cɛ kɛ dee jakä tuɔɔk. Ya Kuoth ɛ nhök. Do̱ thil mi la Kuoth a lɛt a bi tuɔɔk a jiäk. A kɛn na kɔn tekɛ ŋäc thi̱n. Kanɛ jɛ ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy kakä Adam kɛnɛ Eve kɛnɛ kɛ mam kɛ min jiääk in bi tuɔɔk. Cɛ larkɛ. Amäni Pɛro bä kanɛ mam kɛ tin bi tuɔɔk. Lɛr Kuoth ni jɛ thok rietdɛ min ci Kuoth rialikä kɛ carɛ ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi nɛɛkä ti̱ti̱ gaatkä ti̱ti̱ bikɛ jiɛɛn kä ci jɛ bi kɛn a wä lätikä. Jaknikɛ kɛ jɛ. Cɛ rɔ ji̱k tëëkɛ lua̱ŋ mi ci nɛy tɔ̱ dee jiɛɛn kɛ jɛ. Ɛn lua̱ŋ liakädɛ. Cɛ moc kɛ buɔ̱m lɔaac. Jɛ mëë ci Kuoth ɛ guic ca kulɛ wee kualɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ɛn kuäär Egypt i̱ Kuoth jak lɔcdɛ kä bumɔ. Buɔ̱m lɔaac tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw. Dee lɔcdu buɔ̱m kɛ ɣöö ci min gɔaa ciɛ bi ba̱ny piny ciɛ bi päl. Kä buɔ̱m lɔaac dee ji̱ nööŋ ɣöö ci mi gɔaa bi ŋäth min ca la̱ri i̱ bi tuɔɔk ciɛ dee ŋäth i̱ thuɔ̱k. Buɔ̱m lɔaac dee ji̱ pen ɣöö bi ŋa̱th. Kä buɔ̱m lɔaac dee ji̱ rɔm rɛy ŋäthkä cäŋ tëë riɛk ti ŋuan ti nuŋ cɛy-tan kä ji̱. Kɛnɛ gɔy ti dee ji̱ bath raar. To ɛn gua̱ndan ni Kuoth thilɛ ram mi lo̱kɛ. Kun kuäär Egypt cakɛ Kuoth. Thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn mi cakɛ go̱lkä. Wanɛ mɛ ca wee thilɛ mi dee Kuoth a la̱t kɛ ɣöö min dee a la̱t in Kuoth cɛ la̱r göökɛ. Ya Pɛrɛ kɛn Kuoth päri jɛ kä ruacni kɛnɛ Moses. Mëë ci Kuoth jäkä jɛ. Thilɛ wec kiɛ dor kiɛ wa wä mɛ. Mi dee Kuoth a päri kä kɛ min bɛ la̱t ɛ cɛ kɔn la̱r kɛ. Amäni kɔn nɛy ti te rɛy ŋäthkä ti. Kɛnɛ nɛy ti ci te rɛy ŋäthkä ti. Ci Kuoth kɔn la̱r duɔ̱ɔ̱r mi banɛ ŋa̱c kɛ nhiam, banɛ nhɔk kiɛ banɛ lo̱k. Ɛn i̱ Pɛrɔ ca nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r ɛ Kuoth. Kä cɛ nyuɔ̱th kɛ gökdɛ ni Moses. Ɛŋu ku Pɛrɔ lɛ pen ɣöö bɛ mëë ca la̱rɛ liŋ ɔ? A buɔ̱m lɔaac kä jɛ, kä buɔ̱m lɔaac no̱o̱ŋ ŋu? No̱o̱ŋ a liak. Kɛn te caap jiäk diaal tin kɛn nyiŋ nɛɛni kɛ, tin gɔw kɛ wä bik a nyin kɛ, kɛnɛ rɔl kiɛ ko̱ri gagakni. Kɛ pal Kuoth, kɛ pal Kuoth ni baaŋ. Kɛn ti diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti nööŋ kɛ rik ti tuɔɔk kä Egypt. Ku Egypt kɛn ŋa̱th lath kä ɣöö dee te dɔ̱diɛn mi ŋäthɛ a ciɛ min ŋäcɛ ala duŋdɛ min cɛ lath lɔcdɛ kiɛ cär kädɛ. Cɛ lɔcdɛ lath kä Kuoth piny. Cɛ lɔcdɛ lath kä nyiŋ liakä. Amäni nyiŋ rɔl i̱ gagak kä liakä ɛn ɣöö rok car jɛ rum ni jɛn. Kä ti diaal ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ciɛ Kuoth, ci Kuoth lo̱k ni ji̱ Egypt. Nɛy diaal tëë ci li̱w gaat kɛ jiöök kɛ ɣɔ̱k kɛ det. Ya, tëë te kä Egypt. Ci Kuoth lɔcdɛ dee tɛɛth kɛ ɣöö ɛŋu li̱w kɛ kɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱r li̱w kɛ kɛ ciöt Pɛrɔ. Cikɛ li̱w kɛ wi̱cdiɛn kärɔa. Duŋni cikɛ ŋäth min la Pɛrɔ wɛ. Ciɛ cikɛ rɔ woc kɛ rɛy riɛkni diaal tëë ci tuɔɔk. Buɔ̱m lɔaac Pɛrɔ cɛ tuɔɔk. Kɛ lo̱k riɛt kɛ rɔ dueeri. Cɛ go̱r bɛ rɔ riɛt Kuoth. Bɛ duŋ Kuoth liŋ. Duŋ cɛ tekɛ mi tɔt mi cɛ liŋ kä riɛt Kuoth. Ya dee yiëë Kuoth gua̱a̱th jek rɛydɛ. Cɛ Kuoth gak raar kɛ liakdɛ. Rɛy tekädɛ. Amäni rɛy nɛɛnikɛ. Liak ɛ jɛn kɛl, ɛ jɛn duer kɛl. Mi pen an locdɛ kɛ rɔ piny nhiam Kuɔth. Kä pen jɛ riet kɛ rɔ dueeri. Ci raan min ca lät kä jɛ a käm ram mi ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä ram mi ci rɔ kap nhial kɛ liak cɛ ja go̱o̱rɛ dee ram mi dɔ̱diɛn guic. Ci tëëkɛ luɔt cäŋ lät jɛ kɛ mi jiääk. Dee lät kä jɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ thilɛ ram mi bi ben jiök yɛ ŋu lät mi jiääk mɛ. Ku car jɛ bä mɛ Kuoth bä thilɛ jɛ. Pal Kuoth baaŋ. Ɛ kɛl mi ci ji̱ Egypt. Cɛ kɛ kam thil luthkä kɛ Kuoth in thuɔ̱k kɛ cak kɛ. Kä cak ŋuak tëë tekɛ kɛ. Ti̱ti̱ kɛn diaal cikɛ ji̱ Egypt nöŋ. Ku bi wecdiɛn tekɛ riɛk kɛ mɛn leykiɛn. Kɛ liaw tëë ci tuɔɔk. rɛydoliɛn kɛɛliw. Kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kä Egypt. Bum lɔaac Pärou cɛ nɛy ti ŋuan jak li̱w. Kä nɛɛkɛ ku thilɛ kɛ ŋa̱th. Kɛ dɔ̱diɛn ɛn ɣöö bikɛ dhil ŋäth ni Pärou kɛn min ŋäth Pärou ɛ. Thilɛ dɔ̱diɛn mi dee kɛ ca̱r yɛn la thi̱n. Kä riɛk diaal i̱ ce̱tkɛ ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk kä Egypt kä nyuuth kä kɔn. Yɔm mi wiaa kuën ɛ Exodus cio̱kä 11 verse 1 wäkä 10. Tin ca lat wanɛ mɛ ca wee liak kiɛ tekɛ Pärou. Cɛ ni ɣöö cɛ ti diaal bi guic la, cɛ lät diaal kiɛ luɔ̱ɔ̱k cɛ kɛ bi guic la cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ tha̱a̱ŋ nath guic. Ci nɛy ti ci ro̱ŋ rɛy tëëk ti dee muc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kui̱nyɛ kɛ kä ci liak cɛ di̱t. Kä macɛ kɛ kɛ nyinkiɛn bä rɛy lätnikiɛn cɛ kɛ käm tin ci kɛn kɛ la̱t. Ciaŋ jiääk, di̱t lɔaacni ni riɛŋ. Ca wä kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kä Egypt. Ɛŋu ci Kuoth ɛ kulɛ la̱t ɔ mëë cɛ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ guic? Ca wä ci Kuoth wä kui̱ nɛɛni diaal tëë moc kɛ kɛ rik. Nɛy tëë ku nyin poc kɛ diaal jek. Tëë kuethkɛ tëë caŋkɛ jek. Nɛy tëë na̱kɛ kɛnɛ nɛy tëë pen kɛ ɣöö dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jek. Ci Kuoth mëë lät ɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Ce̱tkɛ mëë cɛ lät gaat, ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä gaat Israel. La Kuoth nyuɔ̱th nhökdɛ. Kɛ nɛy tin caŋ kɛ jiäk ji̱ bumkä ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä lät bumkä diaal tin caŋ kɛ naath jiäk. Kä lät ti tɔ̱ cikɛ bäkɛ Kuoth, bäkɛ kä Cɛytan. Kuoth in ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök, la nhökda nyuuth ɛ naath tin caŋ kɛ jiäk. A ɣɔw ɛmɛ. Banɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö kɛ rik liaw ni ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ gua̱a̱th in bi ben. Gua̱a̱th in ba ŋut mi lo̱k kɛ ŋut Kuɔth kɛ jɛ, gua̱a̱th in ba yuɔr piny kɛ jɛ. Bi liaw ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben, kɛn liaw da̱ŋ bärɔw bikɛ ben. Kä bi Kuoth nɛɛkɛ diaal tin tekɛ ŋa̱th, tin caŋ kɛ jiäk, bɛ kɛ gaŋ rɛy jua̱th tɔ̱tɔ̱. Ce̱tkɛ mëë ci nɛɛkɛ gaŋ kɛ Egypt. Bok in banɛ kuën thi̱n, banɛ kuën kä Jeremiah cio̱kä 9 bäth 24. Isaiah. Cio̱kä 9. Bäth 24. Jɛn inɛ. Kä ram mi liak rɔ, rɔ liakɛ kɛ nɛmɛ. A rɔ liakɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ɣän Kuoth Nhial min tekɛ nhök mi thil pek kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ nhɔakä kɛ ruacni ɣän Kuoth Nhial. Nyiŋ liakä diaal kä naath thilɛ gua̱a̱th tuɔmɛ kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö cäŋ liak raan rɔ cɛ bärɛ kiɛ tëkdɛ cɛ dee mi rep. Cɛ gɔɔydɛ lua̱ŋdɛ cɛ dee mi rep. A lua̱ŋ mi duŋ tiit mi tekɛ pek mi la guut thi̱n. Lua̱ŋ liakä Cɛytan. Ci Cɛytan cɛ rɔ kap nhial ro̱o̱l nhial. Ɛn ɣöö da̱a̱ a Kuoth. Mëë ca riet riet ɛ Kuoth. Cɛ thil gua̱a̱th ro̱o̱l nhial. Amäni kɛn ji̱ liakä diaal ti liakä rɔ nhiam Kuɔth. Ci kɛn ɛ tekɛ gua̱a̱th nhiam Kuɔth. Niɛ rɛy tëëk ɛn ɛmɛ bä. Amäni tëk in bi ben ca gua̱a̱th bi jek. Rɛy tëëk ɛn ɛmɛ la tëkdiɛn ɛ pɛc ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ci Kuoth kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi dee kɛ rɔ ri̱t kɛ jɛ. Ci kɛn a go̱o̱r bikɛ rɔ ri̱t. Ni ram kɛl kä ruac ci rɔ ri̱t ɔ kä ji̱ liakä. Ɛn ɛ bä kan a zaar. Jɛ ram mi ci rɔ ri̱t. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn tɔ kɛn kɔn kɛ ŋa̱c tɔ kä Baibol. Cikɛ rɔ riet Kuoth kä kɛ ji̱ liakä. Nebukadnezar kuäär mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ kuäär Egypt. Cɛ rɔ ri̱t a puc rɛy lätnikɛ, cɛ liakdɛ mi tekɛ jɛ, cɛ ba̱ny piny, cɛ rɔ kam Kuoth ala duŋ Kuɔth kä ŋa̱th. Bok in dɔ̱ŋ in man kuën thi̱n. Min go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Min banɛ kuën kä Mika. Cio̱kä 6, bɛth 8. Go̱o̱r Kuoth luk mi gɔaa. Nhök kɔckɛ lɔaac. Kɛnɛ ciaŋ loc pinyä mi ro̱ŋ. Ti̱ti̱ go̱o̱r Kuoth kɛ kä kɔn. Ŋu kuël go̱o̱r kä mɔ? Ya Kuoth ɛ gua̱n nhökä. Kä nɛy diaal tin ba ruaacni kɛ liŋ. Bikɛ tin diaal tin dee kɛ pen nhök kɛ ciaŋ riäŋ. Bi kɛn kɛ päl. Ku cik nhök Kuoth jek. Nhök kɛn tekɛ Kuoth. Bi kɛn nyuɔth nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p a lar Kuoth mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ jɛ. Kä kɔc lɔaac ɛ jɛn duŋ Kuɔth. Duŋ mi thilɛ Kuoth kɔc lɔaac. Dee ɣɔw mɛ thil ram mi te thi̱n. Ko tin diaal ti la̱t kɛ rɛy ɣɔaa mɛ. Cikɛ wä kɛɛl kɛ tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Dee Kuoth ɣɔw mɛ dee däk kɛ liw. Duŋ ci Kuoth ɣɔw dee däk. A kɛn ɛ kɔn lar. Min gɔaa in dee kɛ jakä tëk kä dee kɛ kɛn nhiamdɛ. Mëë cɛ lat kɛ nyɔc. Mëë cɛ lat kä Thɔdɔm. Mëë cɛ lat bä kɛ riɛk guic muɔ̱ɔ̱n ti ci tuɔɔk gua̱nh kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ Ninɛba. Go̱o̱r Kuoth kɛ kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö bi naath ɛ moc kɛ thok. Te kɔn li̱p kä luny kä Yecu rɛwdɛ jɔk. Luny Yecu rɛwdɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ lat ruac Kuɔth ɔ. Nɛy diaal in bi ɛ liŋ bikɛ rɔ ri̱t. Ya bikɛ dhil kään gua̱a̱th in bi luny kɛ Yecu jɔk. Kä nɛy diaal dee ci li̱w kɛ ŋa̱thdiɛn. Kɛ gua̱a̱th dee ci wä bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc li̱th. Kɛ ɣöö jɛn cap in ci Kuoth rialikä. Ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ kui̱dun diaal kɛnɛ kui̱dä. Ɛn ni kɛ gua̱a̱th mɛ banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. La̱r kɛ ji̱ lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bo̱th rɛy ŋi̱i̱c kä mi ci ka̱m kɔmɛ Kuäär kä bi kɛn diaal jakä cup lɔcda kɛ Yecu Kritho min gɔaa. Rep kɔ kɛ yiëëdu kɛ ɣöö riet diaal tin com ikɔ tin ŋi̱i̱c ikɔ kɛ kɛ bikɛ gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔ kɛnɛ cär kɔ. Bakɛ cu cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy ŋäthkä kɛ lua̱ŋ bum kä duk Kuäär. Bo̱th nɛy ɛ ku rɛy ɣɔaa kɛɛliw tin ba riet kɛn kä duk ti ti liŋ kä ŋi̱i̱cni tin kämi kɔ. Kä gaŋ kɔ rɛy ri̱kni diaal ti no̱o̱ŋ gua̱n jiäkni kɛ kɛ dup diaal ti gööl. Ku nhɔk jɛ thil ram kɛl mi dee bath kä kɔ go̱o̱r jɛ bakɛ kɛn kɔn diaal. Ɛn ni käm ni liak kä käm ni puɔ̱ny. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ cakɛ liŋ kɛ kɛ kui̱ bäl ɣä. Kɛ rim rueth deet ti ca näk ɛ ji̱ duëli ti ca bat thuk thiekni. Ɛn bakɛ kɛn kɛ riɛm Yecu kärɔa. Kɛ ɣöö thilɛ radädiɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ba ka mi dee kɔ ka̱n jek kɛ jɛ. Ɛn Kritho Yecu kärɔa. Ɛn rep ŋa̱thda kä rep nhökda kä kɔ wakɛ wä nhiam rɛy ŋäthkä. Kuoth cak ɛmɛni guutdɛ. Käm ni liak kä käm ni puɔ̱ny kä lɛn ni tɛ̈th lɔaac. Thiec ni ti ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.